Сэрэ информационный бири күнүскү тахарытын бүгэ эфирге көрөгөт үтөкүнүнөн студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Баяны жайыкытыл актыргар уна кинелер чугоз Джон Нуругар сүйүстен тақсы ыл жетигер күйөк төлөн утаган тарттылар. Барбытылыстуа председателин бастыкы Солбуя Чыта Дмитрий Садовников аллара бесте аққа уанна майыға тутулла турар эбиектери көрді. Республика бастыкы президенти Михаил Ефимович Николаев Лохтон Турабыта бәғаға бир сылат олла. Эти күн қаңала сулуғын Чапаев бөхөлігер литургия болла. Сударствованы юнгы порталыгар естек жоны кытта үлелі хэр кережейті берертерілтелерге саңа иридебіл бар болла. Ол күрдік мантанылы информацияны устар қарайар обруда банялақ, онна программалақ болуқтақтар. Кережекке естек жон саңатын устанылан 3 сыл соттыру соқтақтар. Бұл сокуон бүгін әттен күйігер кейді. Сукке хегер республика үрдүнен алта бахар умурдулар. Оларын өссе эби түрд бахар көжі біте білінне. Бүгінгі күн тұрғынан саха сергер сетті 10 бахар 15 ройонға білетінер. Устық балығыне бүлігі онны лүхмеға өссе да салғанар. Оту қаптатар үліға балтыраты хынчаттан тақсы кейхи сүйістен тақсы техника өлелер. Бе 2 хүсімілеттері сунтар онны өхе білі ұлыстарғар ұдықтыра. Республикаға анал баянны жайы кыттыла ақтыргар, онна кенелер жи кергеттерігер көменің ору салғанар. Білген барта сүйістен тақсы ғыл олырор жетігер күйік төлін отағатардылынна. Түйт сүйіскеріңе байыз түріп бүте санаторий гәмтенне, онна байыз чөлгі түхер сіргер тие сырытта. Социальный онна медицина кенергер барта хетті сүйістен тақсы байыз, онна кенелер чугас жонноро. Тыхынчаттан тақсы кехи чөлгі түхерер тәрәхіне аста. Маны тахынан байызтарға көмі бір сүрін қайысқата үленен қачыйы өрети болар. Жарықтақ болу кенегер 509 кехи тейбетіттен 314-де үлі бұлла. Санатын әттәқі дойды аға бағылыға президент ұяғынан бұ атыржағыын бастығы күніттен обороны министерствәтін күтті сәбіленілің күстерге сөбілігі түәрсібіт ғражданларға бір кемнәқ федеральны бюджеттін 400-тіғінші сылқобай кәмейдәқ төлібі ронғылдыңна. Бегі республика бұтығар анал байынлай жайы күттілақтырын онына кенелер жекергеттерін өйір жағалар салқанан бара туралар. Жүкізгей қорат 2-кес нөмірдәғ балы хатыгар саңа поликлиниканың ұроллор. Тұту сеттәғіні қоттоғына дұробия салатын алын сүйеғар саға сіргер саамай улахан поликлиника болуға. Алты әтәстәғ тұту 9-тығынша квадратный метрі еннәғ ғына барайықтан мұт, онна медицина 5 стерилтетін қол болуға. Поликлиника анығы обрудабаненан қачылыға, семейнәға оғолуын улахан жонуын 600 кейі көрдірінуға. Бүгінгі күн тұрғынан тұту отут бұрығына оңғылы бұд. Білген таз білейтелерін ұраллар, есеркенін қыстан тахараллар. Тетеме ұқты баққа келер сыл бес ұйығар үліға келерерге Илдархан Айсе Николаев сұрудақта ата. Монолитный үлілер август бүтіпті, сентяп сағынғыта бүтілілер. Оны тәңі внутренней работы бара тұраллар. Внутренней работы закончится уже к началу июня. Анас кысылға, сөйтбөбе сылға. Брабытылыстыва берседетелін бастығы сұлбия Чыта Дмитрий Садовников мәңе қаңала сұлуғығар үлеләті. Аллара бесті қауанна майыға тұтулла тұрар әбиектері көрді. Улуска күн бүгін федеральный программанан, национальный проекторынан үгіс әбиеге тұталлар. Ол тұғынан сихили келер сюжетка. Аллара бестеха культура национальный брайек итнен тутулдар бүгінгі күн тұрғынан туту алтон ағыз біргіған бүтен тұрар. Культура кенегер сырыттылар. Бұйыл балағаны егер үліға керек теха бейек білаға қытығыр ұтақсан кекке қалқалар өз кеппет. Оның тұттарылар бол жоғы ұғыр бол бұд. Тұтачығы бүгір өйлі бұйынан көрілі бәтан бұйынан беге әбей тұтачылығыты оның закаши ғытыры сөмелігін барымыз сордақ беді бұны состыр орырғар. Оның ол өйіні беге бәбет бүджеттен көрімет кене расходын ойынар бұдығар. Территория ұттан бардағына, оның та құрдағына әрі тәтімнәқті оның түхі дағаны әбек көмегер келбәтір алтын негі сәтін негі сағатығар келдірбі кейден бағаған алақпын. Маны сәрге Аллара бәстәғі кооперативнай ұлысыға қарбақ тұрықтағы жеттін жоны көхөрі программанан тұтылла тұрар. Түрден бір онына сүрбі алтта квартиралағы жейлер көрділер. Бұ жейлер қағайыптырғыр бұйыл қырық өндірілер сітерілі біттерін кәнеттен күлістерін тұттары ықтыра.
Онтон маяга дробия харастабла национальный проект нюгу отутус седар местелях балыха комплексы нонна Байкалов улусага мегина строй тутасыл джарсетте тестер сеттон квартиралах уопсай олорор дже тутулутун тургун билистилер. Бу дже илинингерге бастыки лифтах джейнен болар. Саңа дже бусыл ақсынигар арылықтах. И дже та делката штукатурката ахтусетайна бутиста варта бутен турар. Билеген мостатын стяжкалы хаджавыт. Когда курдук был фасадом холла турар, наружные фасада, фасад потемье тёрден бурган болан турар, туту материаллара сюж бурган барта объекка, табиет база утер объекка кален тураллар. 1 декабря ден контракт бигитнан, анна успей даму сурогару ла килетир килдары бит. Рабочий сорути мигунем пробытал ставрис дейтерин субастага хубиачита Дмитрий Садовников, объектор иллы бут болжоктуруттан туара бакка, билеметигер улага кирелдары нирдиях биттен. Ихидиндерде. Зоя Герасимова, Майя Дмитриева, меня халас. Россия агаяхсан нахтурито муктаргаран Аллах в обсуждении дипломатии школа тадин программа и кисти хумера джукуской газаланна. Сурин соруга агаяхсан на котугун роттар санга көлөнелерин блас органарин катары улягасы хири болар. Кытайчылары социальный улеса табылгар уху йохтара салаяр качыстыбага уанна проекты уляга опыту улестехтере. Бу тюхумекка Россия раз мундугуттан отут лидер чаттюмүстэ. Кинелер бейлерин омуктарын культураларын билихнерехтере. Терехинге билийни ингерер араз балахакка төгүрүк осту. Бильгель Лехен, Блас Арас Тахмнах, Блас Колчаклова правительства, Тахма регион, Тахма была муниципальная, Тахма была Бебени Халайнига, она не Хелик, Тахма родовой общинал, была Чахана, Дарья Кахепта, Бейлерин Джахана Ларгар, была Манна. Бир тылы буларга үйренеген. Бир тылы, бир сананы, очоуна сайды бар болар. Республика бастыкы президенте Михаил Ефимович Николаев олоқтон туарабыта бәғаха бир сыла болла. Бүкіні Ханалас Лухын Чапаев бөхөлігер Кені Чугас Джонны республика салалтата ел түмен депутаттыра онна сақасырын обсастыбындаға Михаил Николаевы ақтан сананы аста Кені оғар себекке жүрбетін урда литургия болла. Курус санирована сырдык сыжайдах. Михаил Николаев үркөнөйө, мудрая, ырагы ырыңалыр үтүө саната, оннук тырымны төлөнүрө турар. Республика бастыгы президенте бүтүн норвот жолугар төрөбүт, чакчы ытык сиржит болан өйгү суракка тыйнах. 13 ноября 2023 года я подписал указ об увековечении памяти нашего первого президента. Тогда поступили сотни, даже может быть, тысячи разных предложений самых разных уголков нашей страны. И вот мы тогда все это отработали и суммировали в этом указе. И все, что написано в этом указе, обязательно будет исполнено. Михаил Ефимович сатабуллахтык салаян икки уя катыгытыгар саха наруата өрө өксөйбүтэ өрөөн чөрөөн бербитем. Ол туугар туох бар билибин күүспүн аныгам диен ытык кии өссө президент үрдүк солотугар кирери туран андагайбыта. Клянусь своей честью и достоинством, что буду добросовестно выполнять обязанности президента Якутской саха Советской Социалистической Республики. Ангыкенге олог кая багарар салатын киян кардыта олорчу Михаил Николаевы кытта стимнеяк. Тас политиканы күрдү, бейни салайны, промышленнагы сайыннары, гал экономикатам, гастаагын, илинегер улустары унан качии, айылганы харыстаан, итидіне барзыгар кенесу олу аспыда. Кені мудараха. Кене учуайга тардыта жолуура күстахна лагып көмөлөн жорнун быстыктан айдуттан быган хага карен туту акылатын ууран бу бүгүнгү локпутун келге хайдар кеммитин төрүттөбү кенде болор мехифиш онун биги кене атын үйөтөтөт бит кене атын дүдүктө турбут тамы хаптак
Омук кескелен тугар Михаил Николаев медицина национальной вона иего дробиятын эмтир кинери, элбах осколаны спортивной салары туттартабыта. Чөл олық ден өйде бүлтені бидем, наука академията балет осколатам, музыка үрдігі осколата арылы бұттырам, инженерный тахнический уирақтайын өрі тақсыбытам, ити үйелерге умнулы бат. Бесчекда Москва улахан санаторий кинеатын ингерилинне, улахан Москваға бар постоянный представительствоға мемориальный комплекс кабинета оңғылдан сағылынан әрер, әлбәқ кенегелер тағыстылар, онна улахан шөй полноценный художественный кине оңырды Никита Аржаков, Министерство культуры үбілен. Азиолроню ағалатыр ағатынан Михаил Николаев болыр. Болықан түйілге бастан, саға азиолры ден атынан баран, білігін бүтін аңдойдығы білден, оғаймақ олимпиададығыр көбіл үйді. Всегда думайте о своей республике, о своей России. Мы, взрослые, будем болеть за вас, за наших детей. И будем гордиться с вами, когда вы подниметесь на высшую ступень пьедестала. Түрәбіт түрүт сергетін таптан, өбігіғыт сетімін бұғыргөтін аспыды сыналан онтын тирақтынынден Михаил Николаев өрі әдірем. Бір дөйділақтыра қаңластар ұллықтақ әдетінен салайтыран үтуе киятын үйетеділдір. Покровской көрікке бастығы президент площадын тәрегдебіт. Ол площадка памятник заказынан тұрабысы. Республика сөйіндетін ұмы көмбетігер болығана бұл памятнеге өрілік бұғыға майғыға арияқтақ біттен. Өлі қамдас бары тұрар. Саға сірін мұдырай сіргеті Михаил Николаев ата мәлжі аттанам, онны кені сағалабыта түстәбіте кенге тұруығам. Екесерінің осыба Айлита Махно қағылас жүкізгай. Өрібіл күндерге волейбол мәчіге өрік өтті. Республика тәғі күріқті хиге барта 30 команда күйін көрісті. Волейболистар 2-тіхінші ағысыллағы төрі қуанна 10-тон ағыс астағы спортсмендер болалар. Кенелер нәхелектер оны волейбол клубтыра ден тұс-тұс пакеристелер. Қаз бірде қамандаттан тренер күтті 2 ойнаучы келді. Маныға өріс күтілігар кумаққа ұтылы бұд 2 күнне ақтыңа ғынақ күріқті хиге ұс алдан волейболистыра бастатылар. Еще байты рәхін болла, икістәді бейді бейге. Оны пляжны волейбол ден ғырхана бейді, мен хана бар. Қамсынарға, ұстанарға ен песок қайыр. Ғырхана орыр. Бұл қаманды ұдыптың икістәді. Бастығы қаманды көрет болла, өз татты болла, күстәқтара. Көрет олғышы, татты өмел олғышы. Дырықтағыр олы мұтты, екес болу өтті әнігі мен анамынан әттіқына. Манан күніскі сонуны түмікті бүйт, бігеге берелер бітен көт өтімен, келер ферге күрсе қадері.